I'm Marvin Hardy, a pediatrician at Grace Medical Home. Welcome to our annual Patient Worship Celebration. It is our favorite event of the year when we come together as patients, staff, volunteers, and community supporters to thank and praise God for His amazing love, grace, forgiveness, and mercy in all our lives. And though we are not together side by side right now during this tough time, we know that God is in control and His presence is with us and connects all of us. Our theme verse is Hebrews 12:15, which says, "See to it that no one misses the grace of God." That has been our hope and prayer since before we opened 10 years ago, and is our hope and prayer tonight and as we move forward. Hey, and I'm Stephanie Garris. I also want to welcome you. I'm sad we're not in our parking lot, being side by side and together, but for this year, for right now, we're going to do this remotely and plan for next year to all be together once again once this is passed. The great news is we're still open for our patients, and we're so grateful to have the opportunity to serve them. Tonight you're going to hear from one of our board members, a pastor, Mike Aitchison, who's going to lead us through worship. You're going to hear some singing by our staff and our volunteers and supporters. We just wanted to take just this little bit of time tonight to celebrate together for all He has given us. So with that, welcome to our worship service. Como soy, you're a good girl.
who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You're perfect, you're a good Father. Hi, my name is Pastor Omar Cardona, Director of Mission Integration at Grace Medical Home. As you know, every year we invite all our patients, community, and partners to celebrate with us this annual worship service. And this year, we have named it our Patient Celebration Service. We know that due to many difficult circumstances going on these days, we're not able to get together in person, but that's not going to stop us. We are still going to celebrate this worship event virtually to praise God and to honor you, our patients. Please enjoy this service from the privacy of your homes, and I hope you can find today a word of encouragement, a word of peace, and hope in the presence of the Lord. Be blessed. Hola, mi nombre es el Pastor Omar Cardona, director de integración misional aquí en Grace Medical Home. Como ustedes sabrán, cada año invitamos a nuestros pacientes y asociados a celebrar con nosotros este servicio anual de adoración. Y este año le hemos llamado Servicio de Celebrando Nuestros Pacientes. Sabemos también que debido a tantas circunstancias difíciles que están ocurriendo a nuestro alrededor, no nos será posible reunirnos en persona, pero eso no nos va a detener. Todavía vamos a celebrar este evento de adoración virtualmente para gloria de Dios y para honrar a usted, nuestros pacientes. Por favor, disfrute este servicio desde la privacidad de su hogar, esperando que hoy puedan recibir una palabra de aliento, de paz y de esperanza en la presencia del Señor. Sean todos bendecidos. This is an incredibly unusual time for all of us, as evidenced by me sharing the Word of God with you today from the very presence of my living room. Well, I'm sort of in between my living room and my dining room. Okay, so while we cannot be in each other's presence physically, we thank God that we have an opportunity to open His Word and to encourage each other virtually. So I want to offer some words of encouragement for our time today from 2 Corinthians chapter 1, and we will look at verses 3 through 11, and perhaps the Lord will encourage our hearts as we think about this theme of the God of comfort, the God of all comfort. And so with that in mind, I want to open us up in a word of prayer. Let us pray. Our God and our Father, we thank you for your goodness and mercy toward us. We thank you for your kindness to us. We thank you that you are merciful. And we ask now that you would open the eyes of our hearts. We pray that you would remove the veil off of blind eyes and remove the block out of deaf ears so that we can understand your word by the power of your Spirit. Lord, help us and encourage us. Encourage your people. And Lord, would today be the day of salvation for someone who has not come into a relationship with the Lord Jesus Christ. Father, I pray that you would hide me behind the cross. May my words be yours, and what's not of you, let it fall to the ground.
Anoint me now for this, your service. In Jesus' name we pray. Amen. Well, friends, I am a person who enjoys eating good food. I'm one of those people who are comforted by food. I love the taste, I love the touch, I love the texture of food, and I love a variety of foods. I enjoy eating American soul food, collard greens and mac and cheese. I enjoy Caribbean food like jerk chicken, saltfish, boiled green bananas. I love Spanish food like pernil and things like that, mofongo. And it brings a great comfort to my physical being and sometimes emotionally when I'm going through difficult seasons in life. I'm careful not to indulge too much because that could be dangerous. But there are times in my life, and I would hazard a guess, times in your life where your soul hungers. There are times in your life where the stress and the difficulties that you undergo produce a level of stress on your soul that food cannot cure. And we thank God for his word, which provides us with comfort in those times. The Bible says, man shall not live by bread alone, but on every word that proceeds from the mouth of the Lord. And so the Lord's word is like food to our spirit. And as we think about the times that we're living in right now with the coronavirus pandemic, I know that many people are undergoing different circumstances. And for me, it's I'm away from my congregation. We're practicing social distancing like many people. And I like to hug and touch and feel my congregants. And I like to share love with my family and friends. And we are under restrictions that make those types of things challenging for people like me. For some of us, we're experiencing loneliness because we can't have contact with other human beings. We may be sick. We may know people who are sick. And so we're at a distance. And these things bring a level of discomfort to us. They are forms of affliction. They are forms of suffering. But we have a word from God. We have a word from our Heavenly Father who is said to be the God of all comfort. And this morning, or this today from our text, I want us to consider a few thoughts from 2 Corinthians chapter 2 Corinthians chapter 1, verses 3 through 10. And you'll find these words recorded. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and God of all comfort, who comforts us in our affliction, so that we may be able to comfort those who are in any affliction with the comfort with which we ourselves are comforted by God. For as we share abundantly in Christ's sufferings, so through Christ we share abundantly in comfort too. If we are afflicted, it is for your comfort and salvation. If we are comforted, it is for your comfort, which you experience when you patiently endure the same sufferings that we suffer. Our hope for you is unshaken, for we know that as you share in our sufferings, you will also share in our comfort. For we do not want you to be ignorant, brothers, of the affliction we experienced in Asia. For we were so utterly burdened beyond our strength that we despaired of life itself. Indeed, we felt that we had received the sentence of death. But that was to make us rely not on ourselves, but on God who raises the dead. He delivered us from such a deadly peril, and he will deliver us. On him we have set our hope that he will deliver us again. You also must help us by prayer so that many will give thanks on our behalf for the blessing granted us through the prayers of many. May the Lord add a blessing to the reading and hearing of his word. I want us to think about three things from our text this morning, 3 points that stand out for our brief time together about the God of comfort. In our text, we'll see the God of comfort in affliction. We will see the purpose of God in affliction, and we will also see the deliverance of God from affliction.
So let's take a look here at the God of comfort. If you notice here in verses 3 and 4, Paul blesses our Heavenly Father and the Lord Jesus Christ. We see two members of the Trinity stand out in Paul's theology. And Paul tells us something about the character of God in these two verses. He says that he is the Father of mercies and that he's the God of all comfort. And if we were to look closely at those two words, mercy and comfort, it would tell us a lot about the nature of God. It would tell us a lot about God's character. To call him the Father of mercies means that he is a God who takes pity on his people. He has compassion, that he cares for them. He extends his favor. He's gracious, and he has deep feelings about the struggles of his people. He is actually a God who cares about the things that his people face. He's not a distant God who is inanimate, who cannot feel, who is disengaged. He is very close, he is very near, and he understands and he cares and he is concerned about the troubles that his people face. Paul says that he is the God of all comfort. That is, he is the God who comes alongside of his people. He is the God who comes to the aid of his people. If you've ever thought about a time in your life where you may have injured yourself, or maybe you've gone to the doctor's office because of some type of ailment, and the doctor has come alongside of you and cared for you and told you that it's going to be okay and extended concern to you, that is a picture of the type of God that we serve. He comes alongside of his people and provides aid for them in their times of distress and in their times of affliction. And what does that word mean there when Paul says that he's the God of all comfort who comforts us in our affliction? That could be inward distress, or that could be outward distress. You know, a lot of us during this season in life right now, as I said earlier, are going through a difficult time. Some of you may be listening to this and you already have health concerns. You know, you're dealing with chronic illness. You may be dealing with new illness, and you're worried because of all the circumstances that are facing us right now, and you can't be in contact with people. Those are real afflictions, and God recognizes. For some of you, you may not be dealing with something physical. It may be the emotional or psychological impact that being isolated is having. And the Bible says that he is the God of all comfort who comforts us in our afflictions. And those afflictions could be internal, or those afflictions could be external. Maybe you're the only one who knows the trouble that you're facing right now. Well, I want to let you know that the Apostle Paul tells us that the God of all comfort knows about the pain that you are experiencing right now. And it's in his character to be a God who comforts his people. In fact, if we looked at Isaiah chapter 51, we would see, and this is just one of the examples where we see that God is a God who delights in comforting his people. In Isaiah 51, verse 3, it tells us, "For the Lord comforts Zion. He comforts all her waste places and makes her wilderness like Eden, her desert like the garden of the Lord. Joy and gladness will be found in her, thanksgiving and the voice of song." This is the prophet Isaiah prophesying about the coming of Christ, who's going to provide water in the dry places of his people, who's going to provide comfort for his people who are struggling, who's going to turn those hard places like the garden of the Lord. And Jesus has come. And I know that we're saying, well, Pastor, I still experience places like that in my life right now. Well, God is the type of God who says, come and give those burdens to me, and I will give you the water. I will give you the life. I will give you the strength that is necessary to endure these trying times. But ultimately, there will be a day where all the distress and all the environmental challenges that we're seeing right now with the coronavirus will one day be gone forever. And this is what Isaiah sees, and this is the word that the Lord speaks through him as he prophesies to his people hundreds of years before the coming of Christ.
He also says down in verse 12, I am he who comforts you. Who are you that you are afraid of man who dies, the Son of Man who is made like grass? You see, because God is the most powerful person in all the universe, no one can destroy him. No one is more powerful than him. The Lord says to his people, you have no need to fear man. In fact, Jesus says, not to fear man, but to fear only God, who can do damage to the body and the soul in hell. God is powerful enough to deal with any circumstance that we face, and there's no one too great or no thing too great for God to overcome. So he encourages us to take comfort in his sovereign power, in his control over all things. And so we see that he is a God who delights in comforting his people and encouraging them in their times of distress. He is like that earthly father who runs to his child who falls down or is facing difficult circumstances and just surrounds them with his love and comforts them in their time of pain. And so, with that in mind, we ought to bring our cares and our concerns to the Lord now, especially in this season where we're having to face all these difficulties with the coronavirus. Not only do we see that he is a God who delights in comforting his people, we also see that God has a purpose in our suffering and our afflictions. If you're like me, you go through different seasons in your life where you wonder, does my suffering matter to God? You wonder, is there anything behind this? Will God make sense of the things that I'm facing? And I can't promise you that you will fully understand why you face certain difficulties. And I can't even promise myself that I will fully understand in this life why I have faced certain difficulties, why I'm facing certain difficulties now, or why I will face difficulties in the future. But what does comfort my heart is knowing that my suffering is not in vain. What comforts me is knowing that the God of all comfort has a purpose behind the different situations and struggles that we face and that I face in life. If you were to look at verse 4, we'd see this clearly. Verse 4, verse 7, and verse 9. Paul says he's the Father of mercies and the God of all comfort, who comforts us in all our afflictions, so that we may be able to comfort those who are in any affliction with the comfort with which we ourselves are comforted by God. And so the first thing we see there is that God uses our suffering to minister to other people. God takes us through difficult circumstances so that on the other side of it, we would experience his comfort. Actually, sometimes we experience the comfort of God while we are in the middle of difficult circumstances, and he brings us out, and he uses that as a ministry to people around us who may be going through suffering as well. Think about the times in your life where you have experienced deep pain and someone has come to you and they've said to you, I understand. Think about how refreshing, think about how helpful that was, that you didn't even have to go into a lot of detail to explain what you were going through because someone had gone through the same thing or something very similar, so much so that words were not even necessary. In the same way, in like fashion, God takes us through difficult times so that we can be that person who provides comfort to people when they are going through difficult circumstances. I cannot tell you how many times that in my life I've experienced this, where people have just allowed me to sit in their presence, or I've been able to just sit with an arm around people and say, it's okay, I'm here by you. It's because God has taken me through difficult circumstances in my life and has used me to minister to other people. And that's what he does. He'll do the same thing for you. He takes us through different circumstances and gives us his comfort so that we can in turn comfort other people when they're going through difficulties. Another example of this, if we look back to the Old Testament, remember the story of Joseph. All right, he was the youngest, one of the youngest of Jacob's sons, and his brothers envied him and they sold him into slavery. And that was a very trying circumstance. He spent
years, from the time he was 17 till the time he was 40 years old, dealing with heartache and pain because of what had happened due to his brother sinning against him. But it's very interesting how God worked in the middle of that story. God took that same suffering that was inflicted upon him by his own brothers, and he used that to move Joseph into commander of Egypt and rescue his brothers from a famine that struck the land when they had no food to care for their families. And then after Jacob, the great patriarch, died, they said, "We are worried that our brother might get us back for harming him." And in Genesis chapter 50, verse 20, he says, "Am I in the place of God? What you meant for evil, God meant for good. As it is today, many lives have been saved." So these are the ways that God amazingly works through our suffering to even bring people to salvation. Sometimes people cause us pain, and the Lord uses that very pain for us to be a minister to them, to bring them to Jesus Christ. And so we know that God has a purpose behind our suffering. And the man who wrote this passage underwent a lot of suffering in his ministry. This is his testimony. God used his suffering to advance the gospel of Jesus Christ around the world. He suffered greatly for Jesus. There are many places in the New Testament, in the book of Acts, and even in 2 Corinthians chapter 12, where we see that Paul suffered greatly. He was beaten, he was shipwrecked, and his life, people came after him, wanted to kill him because he was proclaiming the good news of Jesus Christ. But it's through his suffering that that message came to us. And Paul wants us to understand that God has a purpose for the suffering and the pain and the affliction that we face in our lives right now. He could use it to bring someone to a place of salvation. He also uses our suffering to show his power. If you were to look at verse 9, it tells us, "Indeed, we felt that we had received a sentence of death, but that was to make us rely not on ourselves, but on God who raises the dead." So God uses suffering in our life to make us depend on him. I remember when I was in seminary and I was going through a difficult time, a friend said to me, "You know, Michael, God has a way of removing the kickstands in our life so that we'll fall right into his hands." And this is what God does when we face suffering. Oftentimes he will use this to demonstrate, to show us just how powerful he is in us and through us. And we see this example over and over again in the life of the Old Testament patriarch Abraham, where he was faced with impossible circumstances, where he was faced with difficult circumstances, and the Lord showed up to demonstrate his power to Abraham and his power through Abraham. And this is one of the great paradoxes of the Christian life. When we are weak, we are strong. The Apostle Paul told us in 2 Corinthians chapter 12, verses 7 through 10, that the Lord gave him a vision. And because of this vision, it was a great vision, okay? And then the Lord gave him a thorn to keep him humbled so that he would not become conceited. And the Apostle Paul prayed with the Lord over and over again to remove this thorn out of his flesh. And the Lord told him that my grace is sufficient for you and that my power is made perfect in weakness. So it's just this amazing thing. It's very difficult to understand sometimes in our life, but oftentimes when we are in the darkest places of our life, when we are in the most challenging places of our life, when we are in the most powerless places in our life, is when we see the light of God shine the most, when we see the power of God demonstrated the most, and when we see the goodness of God shine the brightest. Not only do we see here that God has a purpose for the suffering that we face in our life, but Paul would have us to believe that he is a God who delivers his people. And so we ask the question, okay, so you say God likes to give his people comfort. All right, God uses it, but can God actually deliver us from our struggles and our pains? And that's a good question if you're wrestling with that in your life right now. And verses 8 through 10 tell us yes. We read verse 9 already,
Paul says he doesn't want us to be ignorant. He says we experience a lot of affliction in Asia. This is around the time when he was planting the church in Ephesus. He went through a lot of hardship. And if you jump down to verse 9, it tells us, the second half of verse 8, it tells us, we were so utterly burdened beyond our strength that we despaired of life itself. This is a man who, along with the people who were helping him, faced great pain. They just felt like giving up. They thought that they had received the death sentence. The picture of that he gives us here is a person standing before the judge, and the judge says, sentenced to death. He was burdened. He was weighed down by the pain, by the emotional heartache, by the psychological suffering, by the physical hardship that he faced. He despaired life itself. And sometimes I go through these seasons, maybe you go through them, where it feels like living takes the life out of you. And the Apostle Paul says, I have been there before. And he gives us a word of comfort if we're wondering, does God actually deliver his people from hardship and affliction? And the question to that is yes. Paul tells us that he delivered us in verse 10 from such a deadly peril, and he will deliver us. Understand that God is capable, that God is powerful enough to deal with the problems and the burdens that we face in this life. And the picture that Paul gives us is being weighed down. That is, you can't get up because the burdens are so heavy, literally weighed down. Sometimes the trouble we face in life can feel like a bunch of wet sandbags laying on top of us and we can't move. And this is what the Apostle Paul felt like. He could not get up. The burden was too great for him. He needed a power that was outside of himself. And he said he despaired. He despaired life. That is, he felt hopeless. He was sad. He was down. He was dejected. Maybe you felt like that in your life. Maybe you feel like that right now because of all the stress that is being brought on by the coronavirus. But can God deliver? Yes. Does God deliver? Yes, God does deliver his people. He has a track record of delivering his people. If you remember in the Old Testament, the cry of the Israelites reached heaven, and God came down and he delivered them from Egyptian slavery, and he destroyed their enemies. He rescued them and brought them to a land of peace. God does deliver his people, and Paul said, he will deliver us again. We have set our hope upon him, set our assurance and our confidence in him to deliver us again. Is God powerful enough? Yes, he is. The Apostle Paul testifies that his power is great enough to deliver them from life-threatening circumstances. He delivered them from peril. He delivered them from danger, and he will do it again. And listen, one of the greatest demonstrations of God's power that we will ever know in this life is the power of God to raise Jesus Christ from the dead. When God raised his son from the dead, he proved that he was powerful over death itself, life and death. There's nothing that is beyond God's power to change or to control. And we see that in the resurrection of Jesus Christ. And if you are a Christian, that power is at work in your life right now. You have experienced the mercy of God because Jesus Christ in dying paid for your sins. But because he rose from the grave, it demonstrates that we have been raised to new life. That is, he delivered us from the peril of sin. He delivered us from the peril of the devil. He delivered us from the power of the world. He delivered us from the power of the flesh. The Apostle Paul says that when we were dead in our trespasses, that Christ raised us
to new life. So you are the recipient of the miraculous delivering power of God. And if God is able to raise dead people from the grave, there's not a thing that is out of God's power to resolve in your life. And because you've been raised from death to new life, you have the promise of eternal life, where you will be, you, me, and anybody who places their trust in Jesus will be delivered from all the heartache and pain that this world has to offer. John said he saw a new creation where there was no more sickness, where there was no more pain, and that Christ, that God had bottled up all of our tears. He wiped every tear away from our eyes, and the old things passed away, and all things were new. Even if we don't get the deliverance in this life that we want, even if it doesn't turn out the way that we think, God is still good, and he promises us one day that we will have an ultimate deliverance. And the glory of that deliverance is far greater than any suffering that we will ever experience in this life, according to Romans 8:18. So if you're suffering today, if you are worried today, if you are in pain today, turn your heart towards the God of all comfort, who wants to receive your pains, who wants to receive your burdens and give you hope and give you encouragement in the midst of your pain. Turn your heart and your hope to the God who promises you a new life where there will never, ever be pain again. And today, if you're weighed down, if you're filled with anxiety, and you said, wow, these are some amazing things that the preacher has said, I want to know this comfort. Today, you can receive the greatest deliverance that any one of us could experience, and that's having a relationship with the Lord Jesus Christ. And the Bible says, if you confess that Jesus is Lord and that God raised him from the dead, you too will be saved. God will raise you from death to life. And you will have the promise that the God of all comfort will comfort you and care for you in all of your struggles and pains. And he will give you the promise of a new creation where his comforting presence will be with us for all eternity. Thank you, and may the Lord bless you. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. And I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust
los bendiga. Esta es la traducción al español del mensaje que acaban de escuchar en labios del pastor Michael Aitchison. Espero que lo disfruten. Dice así: estoy muy contento de estar con todos ustedes para compartir la palabra de Dios hoy en nuestro servicio de adoración. Un tiempo increíblemente inusual para todos nosotros, como la evidencia del hecho de estar compartiendo esta palabra desde la sala de mi casa. Dado que no podemos estar físicamente presentes, le damos gracias a Dios por tener la oportunidad de entrar a su palabra para animarnos los unos a los otros por estos medios virtuales. Quisiera ofrecer una palabra de ánimo y consolación para el tiempo presente, la cual se encuentra en 2 Corintios capítulo 1 del 3 al 11. Y tal vez Dios nos provea consolación al pensar en ese tema de Dios de toda consolación. Con esto en mente, quisiéramos comenzar con una oración. Oremos. Dios y Padre nuestro, gracias por tu bondad y misericordia para con nosotros. Gracias porque eres misericordioso. Te pedimos que abra los ojos de nuestro corazón, Señor. Te pedimos que liberte nuestros corazones para que podamos entender la palabra. Y por el poder del Espíritu Santo, ayúdanos, Dios, y fortalece a tu pueblo. Y que el día de hoy sea día de salvación para algunos que no hayan conocido al Señor Jesucristo. Te pido, Padre, que me escondas detrás de la cruz y que sean mis palabras las tuyas. Úngeme para tu servicio en el nombre de Jesús. Amén. Amigos míos, soy una persona que disfruto el comer. Soy uno de esos muy competentes en cuanto a la comida. Me encanta su sabor, el toque, la textura, la variedad. Disfruto cuando la comida es americana, como los macarrones con queso o la col rizada. Disfruto la comida caribeña como los tostones, pollo, pescado frito, pernil, mofongo, y eso me causa gran bienestar físicamente hablando y a veces hasta emocionalmente. Cuando atravieso por temporadas difíciles en mi vida, eso me ayuda. Por eso soy cuidadoso de no comer demasiado porque pudiera ser perjudicial, pero también hay momentos en mi vida, y me parece que en la vida de ustedes también, cuando el alma se torna hambrienta. Llegan momentos en la vida cuando la tensión y las dificultades que nos toca enfrentar producen niveles de estrés en tu alma que no pueden ser satisfechos por la comida. Y agradecemos a Dios por su palabra, la cual nos provee consolación durante esos tiempos. La Biblia dice, no solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Así la palabra de Dios es alimento para el espíritu. Y al pensar en los tiempos de este coronavirus, sé que muchos atraviesan diferentes circunstancias y, por ejemplo, para mí el estar alejado de mi congregación, practicando distanciamiento social, es muy difícil. Y a mí que me gusta mostrar afecto abrazando a mis hermanos y que me gusta ser cariñoso con mis familiares y amigos, esta situación me coloca bajo unas restricciones que son retantes para mí. Para algunos de nosotros el enfrentar la soledad por evitar estar en contacto con otros que pudieran estar enfermos o nuestros conocidos que pudieran estar enfermos, nos causa incomodidad a causa de este distanciamiento. Son maneras de aflicción, son formas de sufrimiento, pero tenemos una promesa de nuestro Padre Celestial que nos indica que Él es el Dios de toda consolación. Y hoy también quisiera que consideremos esta escritura que se encuentra en 2 Corintios capítulo 1 del 3 al 10, que dice así: bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, Padre de misericordias y Dios de toda consolación. Dice el versículo 4, el cual nos consuela en todas nuestras tribulaciones, para que podamos también nosotros consolar a los que están en cualquier tribulación, por medio de la consolación con que nosotros somos consolados por Dios. Así como abundan en nosotros las aflicciones de Cristo,
así abunda también por el mismo Cristo nuestra consolación. Pero si somos atribulados, es para vuestra consolación y salvación. O si somos consolados, es para vuestra consolación y salvación, la cual se realiza en el sufrir las mismas aflicciones que nosotros también padecemos. Y nuestra esperanza respecto de vosotros es firme, pues sabemos que así como sois compañeros en las aflicciones, también lo sois en la consolación. Hermanos, continúa diciendo el versículo, no queremos que ignoréis acerca de la tribulación que nos sobrevino en Asia, pues fuimos abrumados en gran manera más allá de nuestras fuerzas, de tal modo que aún perdimos la esperanza de conservar la vida. Versículo 9 dice, pero tuvimos en nosotros mismos sentencia de muerte para que no confiáramos en nosotros mismos, sino en Dios que resucita a los muertos. Y Él nos libró y nos libra, y esperamos que aún nos librará de tan grave peligro de muerte. Dios bendiga su santa palabra. Quiero considerar 3 aspectos de esta escritura. En nuestro texto podemos ver a un Dios que nos consuela en todas nuestras tribulaciones. Vemos el propósito de Dios en las aflicciones y también vemos cómo Dios nos libra de las mismas. Consideremos lo de Dios, eso de ser un Dios de toda consolación. Si notamos en los versículos 3 y 4, Pablo bendice a Dios y al Padre de nuestro Señor Jesucristo. Aquí este pasaje resalta 2 de las divinas personas de la Trinidad en esta la teología de Pablo. Aquí Pablo nos explica algo sobre el carácter de Dios en estos 2 versículos. Nos dice que Él es Padre misericordioso y el Dios de toda consolación. Y mirando más de cerca estas palabras, misericordia y consolación, nos deja saber mucho acerca de la naturaleza de Dios y del carácter de Dios. Al llamarlo el Padre de toda misericordia, indica que es un Padre que se compadece de su gente, que se preocupa, que extiende su favor y gracia y que siente profundamente por las angustias de su pueblo. Él es el Dios que realmente se preocupa por las cosas que su pueblo enfrenta. No es un Dios distante que es inanimado, que no siente, que está desconectado, sino que es muy cercano y entiende y le importa y le preocupa las dificultades que su pueblo enfrenta. También Pablo dice que es el Dios de toda consolación, lo cual significa que es un Dios que camina de lado a lado con su pueblo, quien viene también en ayuda de su pueblo. ¿Se acuerda usted de algún momento en su vida en que usted se haya lastimado y que haya tenido que ir al médico o a su doctor y su doctor se haya puesto a su lado a cuidar de usted y le haya dicho que todo va a estar bien y que muestre preocupación por usted? Esto es una ilustración de cómo es el Dios a quien servimos. Él camina junto a su pueblo, proveyendo ayuda en tiempos de angustia y de aflicción. ¿Y qué significa eso de que nos consuelan todas nuestras tribulaciones? Esto puede ser tanto caminando hacia adentro de la tribulación como también caminando hacia afuera de la tribulación. En ambas situaciones Él nos acompaña. En un tiempo tan difícil como este, muchos de nosotros puede que ya hayamos entrado en serios problemas de salud, enfrentándonos a enfermedades crónicas, condiciones que no hemos conocido antes y preocupaciones a causa de todas estas circunstancias que estamos enfrentando, sin poder estar en contacto con la gente que anhelamos estar. Estas son aflicciones reales y así Dios las reconoce. Para otros de ustedes que no necesariamente estén lidiando con un problema físico, quizá el impacto emocional y psicológico que ocasiona este problema de estar aislado. Y la Biblia dice que Él es el Dios de toda consolación, que nos consuela en todas nuestras tribulaciones. Y esas aflicciones pueden ser internas o externas. Quizás tú eres el único que puedes entender lo que ahora estás enfrentando y piensas que nadie más lo entiende. Pero déjame decirte que el apóstol Pablo aquí nos dice que el Dios de toda consolación conoce el dolor que hoy experimentas
Y en su carácter está ser Dios de consolación para su pueblo. Si miramos en Isaías, por ejemplo, Isaías capítulo 51, vemos un ejemplo de Dios, de cómo Él se compadece, cómo Él se complace en consolar a su pueblo. Dios se complace en consolar a su pueblo. Este versículo dice, ciertamente consolará Jehová a Sión. Eso es Isaías 51:3. Ciertamente consolará Jehová a Sión, consolará todas sus soledades y cambiará su desierto en paraíso y su soledad en huerto de Jehová. Se hallará en ella alegría y gozo, alabanza y voces de canto. Este es el profeta Isaías anunciando la venida de Cristo como el que viene a proveer agua para ese lugar seco y consuelo en la dificultad de su pueblo, convirtiendo el desierto en un Edén. Y ya eso sucedió. Jesús ya vino por primera vez. Y pudiera usted decirme, pero pastor, todavía en mi vida yo experimento lugares de sequía como ese. Pero nuestro Dios es el tipo de Dios que dice, ven y echa sobre mí tu carga y yo te doy agua, te doy la vida, te doy las fuerzas que necesitas para resistir estos tiempos difíciles. Pero el día vendrá cuando toda angustia y todo ambiente negativo que hoy podemos ver con esto del coronavirus desaparecerán. Se acabarán para siempre. Para siempre se acabarán. Y esto es lo que Isaías se refiere cuando él ve la revelación de Dios y habla la palabra que Dios le muestra para que hable. Y profetiza a su pueblo cientos de años antes de que naciera Cristo. También dice más adelante en el versículo 12, yo y solo yo soy el que los consuela, dice el Señor. ¿Quién eres tú, dice el Señor, para que tengas temor del hombre que es mortal y del Hijo del Hombre que no es más que hierba? Se fija que siendo Dios la persona más poderosa en el universo entero, a quien nadie puede destruir y nadie es más poderoso que Él, Él mismo le está diciendo a su pueblo, no tienes por qué temerle al hombre. Y como dijo Jesús, no temas a quienes pueden matar al cuerpo. Más bien debemos temer al que puede matar al alma y arrojarla al infierno, dijo Jesús. Dios es lo suficientemente poderoso para lidiar con cualquier circunstancia que enfrentamos. Y no hay nada que sea suficientemente grave lo cual Dios no sea capaz de resolver. Y Él nos exhorta a que seamos consolados en su poder soberano y en el control que Él tiene sobre todas las cosas. Así vemos cómo Él se complace en consolar a su pueblo y en fortalecerlo en tiempos de angustia. Es como esos padres terrenales que corren a levantar a sus hijos si se caen cuando están corriendo y luego los rodean con abrazos de amor en ese momento de dolor. Teniendo esto en mente, sabemos que podemos llevar nuestras lágrimas y preocupaciones al Señor, especialmente ahora en esta temporada donde enfrentamos todas estas dificultades con el coronavirus. Vemos que no tan solo es un Dios que se complace en consolar a su pueblo, sino que también es un Dios que tiene un propósito en nuestros sufrimientos y aflicciones. Si usted es como yo, usted se habrá preguntado si a Dios realmente le importa mi sufrimiento. ¿Se ha hecho esa pregunta? Se preguntará quizá, ¿habrá algo detrás de todo esto que haga sentido con lo que estoy atravesando? Yo no te puedo asegurar que vas a entender completamente por qué estarás enfrentando ciertas dificultades. Ni siquiera yo podré entender completamente el porqué de mis dificultades en esta vida. De las que pasé antes, de las que ahora paso y de las que en un futuro podré pasar. Pero lo que realmente conforta mi corazón es saber que mi sufrimiento no es en vano. Es saber que Dios, el Dios de toda consolación, tiene un propósito detrás de todo esto que enfrentamos en la vida. Si miramos el versículo 4, vemos claramente en los versos 4, 7 y 9 que Pablo dice que Dios nos consuela en todas nuestras tribulaciones para que podamos así
consolar a aquellos con la misma consolación que hemos experimentado de parte de Dios. Entonces, lo primero que vemos es que Dios utiliza nuestro sufrimiento para que le podamos ministrar a otras personas. Dios nos lleva por circunstancias difíciles y aún sin haber terminado la dificultad, en medio de ella, ya podemos comenzar a experimentar el consuelo de Dios, para que cuando pasemos al otro lado y salgamos, le podamos ministrar a otros que también sufren. Piensa en los momentos de su vida de profundo dolor, donde alguien se le acercó diciendo: entiendo por lo que estás pasando. Cuán refrescante y de cuánta ayuda fue, que sin haber tenido que explicar con lujos de detalles a esa persona, ya esa persona entendía lo que estábamos pasando porque él pasó por algo similar. De igual manera, en la vida Dios nos lleva por momentos difíciles para que seas tú esa persona que provee consuelo a otros. No pudiera decirte cuántas veces he visto gente que Dios me ha permitido simplemente sentarme junto a ellos sin tener que decirle muchas palabras, sino tan solo echarle el brazo y decirle: no te preocupes, estoy aquí contigo y entiendo lo que estás pasando. Porque Dios me pasó por situaciones, fue por eso. Y Dios, por esas situaciones, me ha podido utilizar para ministrarle a otros. Y eso es lo que Él hace, nos permite experimentar su consuelo para así poder consolar a otros. Otro ejemplo del Antiguo Testamento es la historia de José, el menor de los hijos de Jacob, envidiado por sus hermanos, vendido como esclavo y permaneciendo así durante años. Fue esclavo desde los 17 años hasta los 40 años. Todo ese tiempo, todos esos años lidiando con el dolor y la angustia de lo que le pasó a causa de que sus hermanos pecaron contra él. Pero es muy interesante ver cómo Dios trabajó dentro de esa historia. Pues Dios tomó ese mismo sufrimiento infligido a él por sus propios hermanos y lo usó para promoverlo a ser comandante de Egipto, para así poder rescatar a sus hermanos de la hambruna que luego azotó la tierra, donde ellos ni siquiera tenían comida para sostener a sus propias familias. Entonces, cuando la muerte del gran patriarca Jacob llega y sucede, los hermanos se asustan. Porque dicen: ¿qué va a hacer José ahora? José va a querer vengarse de nosotros. Se asustaron. ¿Pero qué les contesta José en Génesis 50:20? José le dice: ¿acaso yo puedo ocupar el lugar de Dios para vengarme de ustedes? La mala intención de ustedes, Dios la tornó para bien, pues hoy muchas vidas podrán ser salvadas del hambre. Y así es la manera en que Dios trabaja tan sorprendentemente con nuestros sufrimientos, trayendo gente a la salvación. Pues muchas veces con los que nos han ocasionado dolor, imagínense, Dios nos usa aún con ellos para ministrarles y así traerlos al Señor Jesucristo, las mismas personas que nos han ocasionado dolor. Sabemos que Dios tiene un propósito detrás del sufrimiento. Y el escritor de este pasaje pasó por muchos sufrimientos durante su ministerio. Y este es su testimonio. Dios utilizó su sufrimiento para el avance del evangelio al mundo entero. Sufrió enormemente por el nombre de Jesucristo en muchos de los lugares que visitó. En el libro de los Hechos y en muchos lugares del Nuevo Testamento fue golpeado, naufragó, fue perseguido a muerte por proclamar las buenas nuevas de Jesucristo. Pero gracias a su sufrimiento, el mensaje llegó a nosotros. Y Pablo, el mismo apóstol, nos lleva a entender que Dios tiene un propósito en el sufrimiento, en el dolor, en la aflicción que enfrentamos en la vida, en la que enfrentamos ahora mismo. Él toma eso y lo usa para llevar a alguien al lugar de salvación. También Dios usa el sufrimiento para demostrar su poder. Si vemos el versículo 9, ahí se dice:
que tuvimos en nosotros mismos, decía Pablo, sentencia de muerte, decía el apóstol Pablo, para que no confiáramos en nosotros mismos, sino en Dios que resucita a los muertos. O sea, Dios usa el sufrimiento para hacernos depender de Él. Recuerdo cuando estudiaba en el seminario, atravesaba un tiempo muy difícil, un amigo me dijo, ¿sabes qué? Dios tiene una manera particular de remover de donde nos agarramos para que caigamos justo en sus brazos. Y esto es lo que Él hace cuando enfrentamos sufrimientos. A menudo lo utilizará ese mismo sufrimiento para demostrarnos cuán poderoso Él es en nosotros y a través de nosotros. Y este ejemplo lo vemos una y otra vez en la vida de Abraham, el patriarca del Antiguo Testamento. Porque al enfrentar circunstancias difíciles e imposibles, el Señor le mostró su poder. Lo mostró en él y lo mostró a través de él. Y esta es una de las grandes paradojas de la vida cristiana. Cuando somos débiles, entonces somos fuertes. Pablo nos dijo en 2 Corintios capítulo 12, versículos 7 al 10, que Dios le dio una visión. Y a causa de esa visión, se le fue dado un aguijón en la carne, porque la visión fue tan impresionante que para poder mantenerlo humilde, para que no se volviera soberbio, Dios le puso un aguijón en su carne. Y Pablo oró una y otra vez para que Dios se lo quitara, y lo que Dios le dijo fue: bástate en mi gracia, porque mi poder se perfecciona en tu debilidad. Así que esto, tan impresionante y difícil de entender, esto de que en los momentos más oscuros, más desafiantes, en los momentos de impotencia, cuando más vemos la luz de Dios alumbrando y el poder de Dios y la bondad de Dios está sobre nosotros, en esos momentos difíciles. No solo vemos aquí que Dios tiene un propósito para el sufrimiento que enfrentamos, pero también nos demuestra que Él libra a su pueblo. Pero podríamos preguntar, tú dices que Dios se agrada en consolar a su pueblo, pero ¿cómo es que nos va a librar de nuestros problemas y dolores? Esta es una buena pregunta con la cual quizá pudieras estar luchando. Una pregunta difícil. Pero los versículos del 8 al 10 nos contesta Pablo que la contestación es que sí. Lo leímos ya también. En el versículo 8 Pablo dice que Dios no quiere que ignoremos, que Él no quiere que ignoren que ellos pasaron por muchas tribulaciones en Asia durante el tiempo en que estaban plantando aquella iglesia de Efeso, donde Pablo enfrentó mucha dificultad. Y en el mismo versículo 8 dice: fuimos abrumados sobremanera. Fuimos abrumados mucho más allá de nuestras propias fuerzas, de tal modo que aún perdimos la esperanza de mantenernos vivos. Estamos hablando de un hombre que junto a la gente que lo ayudaba enfrentaron extremo dolor. Simplemente llegaron a querer rendirse. Llegaron a pensar que ya iban derecho a la muerte. Se les acabó la esperanza de seguir viviendo. Pablo se muestra como cuando una persona se enfrenta a un juez y el juez le decreta una sentencia de muerte. Pablo estaba abrumado, estaba abatido ya por el dolor y la angustia emocional, por el sufrimiento psicológico y por la dificultad física y la desesperación por la vida misma. En ocasiones, cuando he sentido eso, o quizá usted está pasando por eso, donde se siente que como que eso te va arrancando la vida, como que te va abrumando, como que te va aplastando. De así mismo se sintió el apóstol Pablo. El apóstol Pablo dice: ya yo estuve ahí. Y por eso es que Pablo con esa palabra nos puede consolar. Quizá nos preguntamos: ¿puede Dios realmente librar a su gente de dificultad y de aflicción? Pues la respuesta es sí. Pablo así lo dice en el versículo 10, que Dios es el que nos libró
el que nos libra y el que esperamos que aún nos librará de tan grande muerte. Entienda esto, que Dios es totalmente capaz y lo suficientemente poderoso para lidiar con los problemas y las cargas que enfrentamos en nuestra vida. Y lo que ilustra a Pablo es la condición de sentirse aplastado, que no puede ni levantarse por lo pesado de las cargas. Literalmente se sentía aplastado, porque a veces las situaciones de la vida se sienten como sacos pesados de arena que está mojada, atados a nuestros hombros e impidiéndonos movernos. Así se sintió el apóstol Pablo. La carga era tan pesada que necesitaba un poder exterior a él que lo ayudara. Se sintió desesperanzado por la vida, triste, deprimido, rechazado. Quizás usted ha pasado por eso o se siente a sí mismo ahora con todo esto de la tensión que ha ocasionado el coronavirus. ¿Pero puede acaso Dios librarnos? Sí puede. Sí, Dios puede librarnos. Él tiene un extenso historial de haber librado a su pueblo tantas veces. En el Antiguo Testamento, por ejemplo, cuando el clamor de los hijos de Israel llegó hasta el cielo, Dios descendió y los libró en Éxodo de la esclavitud de Egipto y destruyó a sus enemigos. Los rescató y los trajo a una tierra de paz. Dios libra a su pueblo. Pablo dice que nos libró y que nos volverá a librar. Y Pablo dice que pongamos nuestra seguridad en eso. Y vuelvo y preguntamos, ¿será Dios lo suficientemente poderoso? La respuesta es sí, lo es. Pablo testificó que fue poderoso para librarnos de lo que amenazaba sus vidas y aún lo hará de nuevo. Por favor, escucha una de las mayores demostraciones del poder de Dios. ¿Sabe cuál fue? Una de las mayores demostraciones de este poder la podemos encontrar en este suceso único que fue cuando Dios resucitó a Jesucristo de la muerte. Cuando Dios resucitó a su Hijo Jesucristo, Él probó su poder sobre la muerte. No hay nada que sobrepase su poder para efectuar cambios o para estar en control. Y así lo vemos en la resurrección de Jesús. Y usted, si es cristiano, ese mismo poder está en acción en su vida ahora mismo, habiendo así experimentado la misericordia de Dios, porque Jesús en su muerte pagó por tus pecados. Pero por haber resucitado de la muerte, demostró que nosotros también somos levantados a una vida nueva cuando creemos en Él. Él nos libró del peligro del pecado, del peligro del diablo, del poder del mundo, nos libra del poder de la carne. Pablo dice que cuando éramos muertos en nuestros pecados, Cristo nos resucitó a una nueva vida. Así que usted es el portador de un milagroso poder que liberta de parte de Dios. Y si Dios es capaz de levantar gente de la tumba, no hay nada que no esté fuera del alcance de su poder para resolver cualquier situación en tu vida. Y por haber usted sido levantado de muerte a vida nueva por creer en Jesucristo, usted es ahora el portador de la promesa de vida eterna. El portador de esta promesa de vida eterna, donde va a disfrutar estando libre del llanto y del dolor que este mundo ofrece. Juan testifica en el libro de Apocalipsis que él vio una nueva creación, donde no habrá más enfermedad, no habrá más llanto ni más dolor, donde Dios secará toda lágrima y donde todas las cosas viejas van a pasar y todas serán hechas nuevas. Y aún si no pudiéramos ser librados en esta vida y aún si las cosas no resultaran como quisiéramos en esta vida, Dios sigue siendo Dios, Dios sigue siendo bueno y nos promete que algún día recibiremos la mayor liberación. Y la gloria de esa liberación será mayor que cualquier sufrimiento que jamás hayamos experimentado en esta vida.
de acuerdo a Romanos 18, porque así lo dice. Si te encuentras sufriendo hoy, o preocupado, o en dolor, torne su corazón a Dios, al Dios de toda consolación, que desea recibir su dolor y sus cargas, y darte esperanza y fortaleza en medio de su dolor. Vuelve tu corazón al Dios que prometió una vida nueva donde nunca más habrá dolor. En el día de hoy, si te sientes cargado y con ansiedad y quizás dices, wow, es asombroso lo que este predicador está diciendo. Yo quiero conocer esa consolación. Si eso es lo que tú estás diciendo, hoy puedes recibir la mayor liberación que alguno pudiera experimentar. Y es el poder tener una relación con el mismo Señor Jesucristo. Dice la Biblia que si confiesas con tu boca que Jesucristo es el Señor y crees en tu corazón que Dios lo levantó de los muertos, serás salvo. Porque con el corazón se cree para justicia, pero con la boca se confiesa para salvación. Si así lo haces, te fortalecerá y te cuidará a través de tu dolor y angustia, y te dará la promesa de una nueva creación, donde la consolación de su presencia estará con nosotros por toda la eternidad. Gracias y que el Señor te bendiga. Le invito ahora a que oremos. Oremos. Padre nuestro, Dios de gracia, pedimos que selles estas palabras. Séllalas a nuestros corazones por el poder de tu Espíritu Santo, para que podamos ser consolados y para que podamos consolar a aquellos que necesitan ese consuelo por tu gracia. Te lo pedimos en el nombre de Jesús. Amén. Let us pray. Our gracious God and Father, we pray that you would seal these words to our hearts by the power of your Holy Spirit, so that we would be comforted, so that we would also be of comfort to those who are in need of comfort by your grace. In Jesus' name we pray, amen. Hello, this is Marvin Hardy again, closing up this wonderful time. Thank you so much for being a part of our annual Grace Worship Celebration. It was terrific being with you all as we joined together to hear from God and each other in this difficult time. We are really bummed we cannot meet in person and spend time with one another this year, but we know and rest that God is among us and that He is uniting our family. Here's some photos of our staff, volunteers, and patients from past events for us to enjoy. Thank you again. We love you, and may God's presence, peace, and unconditional love be felt until we embrace each other again.